सत श्री अकाल जी। चढ़दी कला टाइम टीवी वेख रहे सारे दर्शकों का स्वागत है। नॉर्थ अमेरिका न्यूज़ दे विच मैं हां तुहाडे नाल मनदीप कौर खालसा ते शुरुआत विच एक नज़र मार लैंदे हां खास खबरां ते। अमेरिका के शिकागो विच लेबर डे वीकेंड ते हुई गोलीबारी विच 8 साल की बच्ची समेत 10 लोगों की मौत। वख-वख हिंसक घटनावां विच 50 तो ज़्यादा लोग जख्मी। कोविड-19 महामारी शुरू होने तो बाद पहली बार खुले ओंटारियो के स्कूल। कुछ थावां ते अगले 2 हफ्तिਆਂ में शुरू हो जाएंगे स्कूल। 2022 ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣਗੇ ਹਰਿੰਦਰ ਮੱਲੀ। ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਮੱਲੀ ਨੂੰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਨਾਰਥ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਨਾਮਜ਼ਦ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਤੇ ਔਕਵਿਲ ਦੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰਸ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਸੰਬੰਧੀ ਸਖਤ ਮਾਪਦੰਡਾਂ ਦਾ ਪਾਲਣ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ। ਹਾਲਾਤ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੁਧਾਰ। ਤੇ ਹੁਣ ਖਬਰਾਂ ਵਿਸਥਾਰ ਨਾਲ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸ਼ਿਕਾਗੋ ਵਿੱਚ ਲੇਬਰ ਡੇ ਵੀਕਐਂਡ ਤੇ ਹੋਈ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਵਿੱਚ 8 ਸਾਲ ਦੀ ਇੱਕ ਬੱਚੀ ਸਮੇਤ 10 ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਤੋਂ ਮੰਗਲਵਾਰ ਦੇਰ ਰਾਤ ਤੱਕ ਹਿੰਸਕ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ 50 ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਜ਼ਖਮੀ ਵੀ ਹੋਏ ਨੇ। ਪੁਲਿਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਡੇਵਿਡ ਬਰਾਊਨ ਨੇ ਪੱਤਰਕਾਰਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਯਕੀਨਨ ਹਿੰਸਕ ਗੁਨਾਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ ਦੇ ਲਈ ਅਸੀਂ ਕਦਮ ਚੁੱਕ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਸ ਵਿੱਚ ਥੋੜੀ ਤਰੱਕੀ ਵੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਜੁਲਾਈ ਤੋਂ ਅਗਸਤ ਦਰਮਿਆਨ ਕਤਲ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ 45% ਦੀ ਜਦੋਂ ਕਿ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਦੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਿੱਚ 15% ਦੀ ਕਮੀ ਆਈ ਹੈ। ਕੁਕ ਕਾਉਂਟੀ ਮੈਡੀਕਲ ਪ੍ਰੀਖਿਅਕ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਦਜ਼ੋਰ ਵਿਲਸਨ ਨੇ ਲੇਬਰ ਡੇ ਵੀਕਐਂਡ ਤੇ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਈ 8 ਸਾਲਾ ਬੱਚੀ ਦੀ ਪਛਾਣ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਬੱਚੀ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਗੋਲੀਬਾਰੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਦਾ ਅਜੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਿਆ ਅਤੇ ਘਟਨਾ ਦੇ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫੜਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। Ongoing gang conflict in the area, and it's possible that other people that were in this vehicle were the targets. We're asking everybody from the community to look at this car and to talk to people in the community. We believe in the detective division that people know who committed this offense. Getting notified about another child being a victim of gun violence is one of the most painful experiences, not only as a law enforcement professional, but also as a parent. ਅਮਰੀਕਾ ਦੀਆਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਚੀਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਰਾਜਨੀਤੀ ਤੇਜ਼ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਅਮਰੀਕੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਡੋਨਾਲਡ ਟਰੰਪ ਨੇ ਚੀਨ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਵਿੰਦਿਆਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਦੀਆਂ ਤਾਰਾਂ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਪਾਰਟੀ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਗੱਠਜੋੜ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਹੈ। ਇਹ ਅਮਰੀਕੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਹਿੱਤਾਂ ਦੇ ਵੀ ਵਿਰੁੱਧ ਹੈ। ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਲਈ ਖੜੀ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬਣਾਇਆ। ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਲੋਕ ਉਸ ਨੂੰ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਜੇਕਰ ਉਹ ਜਿੱਤ ਵੀ ਗਈ ਤਾਂ ਉਹ ਅਮਰੀਕਾ ਲਈ ਬੇਇੱਜ਼ਤੀ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੋਵੇਗੀ। ਕੋਵਿਡ-19 ਮਹਾਮਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਓਂਟਾਰੀਓ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਸਕੂਲਾਂ ਨੂੰ ਪਰਤੇ। ਮਾਰਚ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਮਹਾਮਾਰੀ ਫੈਲਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ ਤਾਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਵੱਲੋਂ ਸਾਰੇ ਸਕੂਲ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸਨ। ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਬੋਰਡਸ ਵੱਲੋਂ ਸਕੂਲ ਖੋਲ੍ਹੇ ਗਏ ਜਦਕਿ ਬਾਕੀ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਸਕੂਲ ਅਗਲੇ 2 ਹਫ਼ਤਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਮਾਪੇ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦੁਚਿੱਤੀ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਕੂਲ ਭੇਜਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਹੀ ਪੜ੍ਹਾਉਣ। ਮਾਪਿਆਂ ਦੀ ਇਸ ਦੁਚਿੱਤੀ ਨੂੰ ਸਮਝਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਬੋਰਡਸ ਵੱਲੋਂ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜਾਰੀ ਰੱਖੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਸਗੋਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਰਹਿਣ ਨੂੰ ਤਰਜੀਹ ਦੇਣ ਵਾਲੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਆਨਲਾਈਨ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਕਰਵਾਈ ਜਾਵੇਗੀ। ਪਿਛਲੇ ਮਹੀਨੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਸਟੀਫਨ ਲੀਚੇ ਨੇ ਬੋਰਡਸ ਨੂੰ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੇ ਕਾਰਨ ਜੇ ਸੇਫਟੀ ਪ੍ਰੋਟੋਕਾਲਸ ਨੂੰ ਅਮਲ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣ ਲਈ ਹੋਰ ਸਮਾਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤਾਂ ਸਕੂਲਾਂ ਦੀ ਰੀਓਪਨਿੰਗ ਅੱਗੇ ਪਾਈ ਜਾ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਹਾਈ ਸਕੂਲ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਓਰੀਐਂਟੇਸ਼ਨ ਪੀਲ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸਕੂਲ ਬੋਰਡ ਵੱਲੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ ਜਦਕਿ ਐਲੀਮੈਂਟਰੀ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦੀ ਬੁੱਧਵਾਰ ਤੋਂ ਓਰੀਐਂਟੇਸ਼ਨ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਸਕੂਲ ਬੋਰਡ ਦੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ 15 ਸਤੰਬਰ ਤੱਕ ਕਲਾਸਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪਰਤਣਗੇ। The main message is one of confidence in our system, in our outbreak management protocol, in the professionalism of our educators and our principals, and of the can-do attitude, I think, of all of us as a province. I am inspired and I'm proud of our students. And I'm proud of our parents, no matter what the decision they've made. The fact some things can stay the same. There's enduring truths, notwithstanding the pandemic. Quality education is so important. Positive mental health is critical. And access to learning and to their teacher. And we're ensuring those fundamentals remain in place while keeping these kids safe. I really do believe that what we have developed is thoughtful, it's fully funded, it's evidence informed, it's been supported by the chief medical officer, and we're going to get students back. We're staggering our starts, Melody, to make it safe, get this right. And I just really want to emphasize the importance of staying positive and encouraging young people who may face additional challenges today in the coming days in the context of their mental health to seek support. We've increased investment by over $30 million, working with partners like Kids Helpful. And I think it's really important for young people to learn if they're online or they're remote, no matter what, they're going to be supported. Well, you know, what the chief medical officer has said is that what will happen in our schools is a reflection of what's happening in our communities. And we have to do as much as we can, Melanie, to flatten this curve. The fact that numbers have increased a tad in the past days
I think is a bit concerning. And I think it has to underscore the necessity of us as a province to not regress. We have sacrificed personally, economically, for our own health and wellness. We need to keep going. And that increase, I think, is a concern, what we've seen in Ottawa. What I can say is that in those situations where it's arisen in that community, local public health under local doctor and their leadership have immediately stepped in. Contact tracing has been going on for the past many days. And there's an element of immediacy in the response. And I think we have to be ready for these types of challenges, particularly in the context of influenza. But our systems are ready. We have the training of our staff. We've got testing in place and additional layers of prevention we put in place in the province that uniquely positions us to get through this challenge. Yeah, I mean, obviously, local public health is leading the response to any outbreak within or any challenge or positive or suspected case within a community. I think masking is a fundamental differentiator. Obviously, in Quebec, they don't have that. We do. We also, in the province of Ontario, have significantly stepped up our testing protocol, and we've enhanced cleaning significantly in our schools. I think what the Chief Medical Officer has encouraged, particularly over this weekend, is getting the fundamentals right, making sure young people know how to use a mask, and ultimately ensuring that they are comfortable with a new reality. It's why we took steps that a few other provinces just have not done. We've staggered the start of school. We've given more latitude to school boards to mask below grade 4. And we've obviously made sure that every single layer of prevention has been put in place, supported by the Chief Medical Officer, because for the Premier and for I, the bottom line is we just want to make sure that these kids can stay in school and stay safe while doing so. ओंटारियो ਵਿੱਚ ਸਕੂਲ ਖੁੱਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਿੱਖਿਆ ਮੰਤਰੀ ਸਟੀਫਨ ਲੀਚੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਲਈ ਸਕੂਲ ਬੋਰਡਸ ਨਾਲ ਲੰਮੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਅਤੇ ਵਾਜਿਬ ਬਜਟ ਰੱਖਣ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਈ ਵਾਰ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਪਰ ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾਅਵਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵਿਰੋਧੀ ਧਿਰ ਦੀ ਲੀਡਰ ਐਂਡਰੀਆ ਹਾਰਵੈਥ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਫੋਰਡ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਆਲੋਚਨਾ ਕੀਤੀ ਗਈ। For many, many months, parents have been doing the superhuman juggling act of taking care of their little ones, of supporting school-aged kids as they have been trying to do distance learning, particularly in the spring till the end of the school year. We know that they've been trying to do work from home all at the same time, and they've done a great job. And all that people wanted, all that parents wanted, was a safe return to school 5 days a week for their children in September. But unfortunately, that's not where we are at this point in time. We have seen Mr. Ford's bargain basement back to school plan, as Jill described, that simply does not provide parents or educators or anybody working in our education system the confidence that school return next week is actually, or the week after, is actually going to be safe for everyone. You know, what we know for sure is that parents are not certain as to what happens should their child wake up in the morning with a fever and a cough. What are they going to do? They oftentimes don't have paid sick days to be able to stay home with their kids. We know that this is a problem that's existed for some time, and in fact, Mr. Ford took away the 2 paid sick days, the measly 2 paid sick days that parents had in his initiatives last year, and that's just not good enough. We also know that classrooms are going to be collapsed. In other words, where there are lower classrooms in terms of the numbers of kids, those classrooms are going to be collapsed, which means there are going to be larger classes with more kids crammed into those classrooms. We also know that there are going to be school buses with 70 children crammed into the school buses. And the fear is, of course, that if one child brings COVID-19 into those environments, it could spread like wildfire, not only through this system in terms of the education system, but then, of course, bringing the virus back home to family members and loved ones, as well as, of course, everybody that works in the education system. You know, months ago, people in Ontario were promised paid sick days, and they never, ever materialized. Even for some of the frontline healthcare workers that Mr. Ford calls heroes, the paid sick days didn't actually materialize. And so what I am urging Mr. Ford to do right now, immediately, is to assure everybody that paid sick days will be available to them. You know, parents, part-time
part-time workers, precarious workers, education workers, bus drivers. I mean, everyone who needs to take time off because they are either taking care of a loved one that has COVID-19 or has symptoms, or they have them themselves, should be able to do the right thing and not have to financially suffer for doing the right thing and stopping the spread of the virus by isolating and staying home. This is a promise, as folks know, Mr. Ford claimed he was going to implement months and months ago, and it never actually happened, which is extremely troubling as we head into the fall. ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਦੀ ਮੇਅਰ ਬੌਨੀ ਕਰੋਂਬੀ ਵੱਲੋਂ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਬਾਅਦ ਸਕੂਲ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ ਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਬੈਸਟ ਵਿਸ਼ੇਸ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗਈਆਂ। ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਵਧਾਨੀਆਂ ਵਰਤਣ ਲਈ ਕਿਹਾ। ਉੱਥੇ ਹੀ ਨਾਲੋਂ ਨਾਲ ਰੋਡਸ ਤੇ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਕਿ ਸਕੂਲ ਜ਼ੋਨਸ ਵਿੱਚੋਂ ਹੌਲੀ ਚੱਲਣ ਅਤੇ ਲਾਈਟਸ ਦਾ ਖਾਸ ਤੌਰ ਤੇ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ। ਡਰਾਈਵਰੀ ਕਰਦੇ ਸਮੇਂ ਫੋਨ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਨਾ ਕਰਨ ਅਤੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ। Mayor Crombie here, wishing the thousands of students across Mississauga the best of luck as they head back to school today. Whether you're returning to class or participating in virtual learning, it is an exciting time for students, parents, and teachers alike. School will look a lot different this year, and it's important that we continue to practice COVID-19 prevention to limit the severity of a second wave this fall. Remember to regularly wash your hands, keep a safe physical distance, wear a mask, and don't touch your face. Our goal is not only to keep students safe in the classroom, but on the roadways too. As students head back to class, I ask drivers to please keep their eyes peeled at all times, be vigilant, follow the rules, obey signs and speed limits, and slow down in school zones. Distracted driving continues to be a major concern in Mississauga. Many of us have been spending a lot of time at home and haven't been driving as much as we usually do. We aren't used to seeing students out walking, biking, and being dropped off at school. I ask that you please be vigilant, follow the rules of the road, obey signs and speed limits, and slow down in school zones. But most importantly, keep your eyes on the road at all times and put your phones down. We are committed to keeping our roads safe for everyone, whether you walk, ride your bike, or drive to school. No loss of life on our roads is acceptable. We need your help to make Vision Zero a reality. Have a great first day back, stay safe, and most importantly, have fun. ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਈਟਨ ਸੈਂਟਰ ਵਿੱਚ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਮਾਮਲੇ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸਟੋਰ ਜ਼ੂਨੀਕਲੋ ਕੈਡਿਲੈਕ ਫੇਅਰਵਿਊ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਦੇ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਆਉਣ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਹੈ। ਸੀਐਫ ਨੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕੋਵਿਡ-19 ਤੋਂ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਇਹ ਵਿਅਕਤੀ ਆਖਰੀ ਵਾਰ ਸਟੋਰ ਤੇ ਕਦੋਂ ਆਇਆ ਸੀ। ਨਾ ਹੀ ਇਹ ਖੁਲਾਸਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ EMPLOYEE ਸੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਸਟਮਰ। ਸੀਐਫ ਦੇ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਲਾਇੰਟ ਤੇ ਸੀਐਫ ਵੱਲੋਂ ਪਬਲਿਕ ਹੈਲਥ ਦੇ ਨਿਰਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਤਹਿਤ ਸਟੋਰ ਦੀ ਪੂਰੀ ਸਾਫ਼ ਸਫਾਈ ਤੇ ਡੀਪ ਕਲੀਨਿੰਗ ਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਬੁਲਾਰੇ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਫ਼ ਸਫਾਈ ਕਰਵਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਲਈ ਕੋਈ ਹੋਰ ਕਾਰਵਾਈ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਸ਼ਾਪਿੰਗ ਸੈਂਟਰ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਰਹੇਗਾ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਤੇ ਓਕਵਿਲ ਦੇ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰਸ ਖੁੱਲ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਕੋਵਿਡ-19 ਸੰਬੰਧੀ ਸਖਤ ਮਾਪਦੰਡਾਂ ਦਾ ਪਾਲਣ ਕਰਨਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਮਿਸੀਸਾਗਾ ਵਿੱਚ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰਸ, ਫਿਟਨੈਸ ਸੈਂਟਰਸ, ਇਨਡੋਰ ਪੂਲਸ ਅਤੇ ਕੁਝ ਥਾਵਾਂ ਵੀ ਖੁੱਲ੍ਹੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ, ਪਰ ਹਾਲਾਤ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਸ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਸੁਧਾਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਕੁਝ ਸਿਟੀ ਸੇਵਾਵਾਂ ਵੀ ਅਪਾਇੰਟਮੈਂਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਉਪਲਬਧ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਆਹ ਦਾ ਲਾਇਸੈਂਸ ਅਤੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਲਾਇਸੈਂਸ ਵੀ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈ। ਓਕਵਿਲ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ 5 ਮੁੱਖ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸੈਂਟਰ ਖੋਲ੍ਹੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ 16 ਮਾਈਲ ਸਪੋਰਟਸ ਕੰਪਲੈਕਸ ਨੂੰ ਵੀ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਬੁੱਕ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਤੇ ਇਸ ਦੀ ਸੋਧੀ ਹੋਈ ਵਰਤੋਂ ਨਾਲ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਦਾਖਲ ਹੋਣ ਵਾਲੇ ਸਟਾਫ ਤੇ ਵਿਜ਼ਿਟਰਸ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਸਕਰੀਨਿੰਗ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇਗੀ। ਇਮਾਰਤ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੋਕ ਸੀਮਤ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਹੀ ਜਾ ਸਕਣਗੇ ਅਤੇ ਸਭ ਲਈ ਮਾਸਕ ਪਾਉਣੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੋਣਗੇ। ਕੋਰੋਨਾ ਮਹਾਮਾਰੀ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਦੇਸ਼ ਭਰ ਦੇ ਰੈਸਟੋਰੈਂਟਾਂ ਦੇ ਵਿਹੜੇ ਬਣਾਏ ਅਤੇ ਵਧਾਏ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਦਾ ਖਾਸ ਮਕਸਦ ਕੋਵਿਡ-19 ਬਿਮਾਰੀ ਦੀਆਂ ਸਾਵਧਾਨੀਆਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਧਾਉਣਾ ਹੈ। ਰੈਸਟੋਰੈਂਟ ਮਾਲਕਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੀਆਂ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਨਾਲ ਨਜਿੱਠਣ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। You know, Gastown in our neighborhood's a neighborhood that's really reliant on tourism and offices. So it was a bit slow going at first, but we've been so lucky that the local community has really kind of come out and we've had a real great stretch of weather here in BC, and we've been able to add a beautiful outdoor patio. So I think the appeal has been really great, and every week's getting busier and busier. So far it's been in the right trend, I guess you could say. It absolutely has. We started with 45 pre-pandemic,
At the height of the pandemic, we were down to just about 6 staff, and we're back up to about 35 staff now. So that was one of the biggest worries, I think, for many restaurant operators, is being able to give hours to their staff, and we're really fortunate to have been able to give the majority of them back to their original working hours. We're along with other people very concerned. The restaurant business at the end of the day is about getting bums in seats, and the safety guidelines, that are very reasonable, but they reduce our capacity in our case about almost 55 to 60%, which makes just the economics of operating our business really tricky and challenging. The city here in Vancouver is extremely proactive in allowing us to have these expanded patios that bring us back to what our original capacity was. So with that winding down, and the very generous government programs winding down as well, I think it's sort of a perfect storm that restaurateurs are facing. The real clouds and challenges in the months ahead, I guess. It's not sustainable. It isn't sustainable to operate a restaurant at 50% capacity. And in Canada, we get a few great months of summer and people naturally want to be outside. But I think the COVID crisis has heightened that. I think people feel a lot safer outside. And there's research to back that up. So I think restaurants will, for the most part, fill their inside seats. But the problem is that there's just not enough seats to make the whole thing work. So especially restaurants on the smaller scale, small neighborhood restaurants, bistros, that sort of thing, real challenges ahead. At the moment here in Vancouver, you are not allowed any electrical outlets. And what we're hoping for is the ability to cover the patio to create some sort of temporary structure that would allow us to expand our footprint and make it usable. So sort of say if there's, rain or overcast weather on the horizon. Right now, the problem is you just can't really see people out there. If you're worried about it raining and not having any seats inside to accommodate them later. Heaters are definitely something that we would love to add. Just at the moment, the regulations don't allow for it. But I think from what I've heard, there is a movement in City Hall here in Vancouver to enable that. And on the temporary patios, I should say that. ਬਰੈਂਪਟਨ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਜਾਣਿਆ ਪਹਿਚਾਣਿਆ ਨਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਚਰਚਾ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਰੀ 2022 ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਨਾਂ ਕਾਫੀ ਸੁਰਖੀਆਂ ਪਟੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਹਰਿੰਦਰ ਮੱਲੀ ਨੂੰ ਬਰੈਂਪਟਨ ਨਾਰਥ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨਾਮਜ਼ਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੱਲੀ 2014 ਤੋਂ 2018 ਤੱਕ ਬਰੈਂਪਟਨ ਸਪਰਿੰਗਡੇਲ ਹਲਕੇ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹ ਮਿਨਿਸਟਰ ਆਫ ਦੀ ਸਟੇਟਸ ਆਫ ਵੂਮਨ ਵੀ ਰਹਿ ਚੁੱਕੀ ਹੈ। ਮੱਲੀ ਨੇ ਨਿਊਜ਼ ਰਿਲੀਜ਼ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਓਨਟਾਰੀਓ ਦੀ ਲਿਬਰਲ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਮੁੜ ਪੈਰਾਂ ਸਿਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨਾਲ ਰਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਕਾਫੀ ਉਤਸ਼ਾਹ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਟੀਵਨ ਡੈਲ ਡੂਕਾ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਤਹਿਤ 2022 ਦੀਆਂ ਪ੍ਰੋਵਿੰਸ਼ੀਅਲ ਚੋਣਾਂ ਲਈ ਬਰੈਂਪਟਨ ਨਾਰਥ ਤੋਂ ਉਮੀਦਵਾਰ ਵਜੋਂ ਹਿੱਸਾ ਲਵੇਗੀ। ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਜੋਬਨ ਤੇ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚੋਂ ਸਰਕਾਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦਾ ਦਰਜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਦਾ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀਆਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸਾਹਿਤਿਕ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਭਾਰਤ ਦੇਸ਼ ਜਿੱਥੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਲਈ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਦੇ ਵਾਰਸਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਜ ਸਰਕਾਰਾਂ ਉਸੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਵਿਰੋਧੀ ਨੀਤੀਆਂ ਅਪਣਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਕਸ਼ਮੀਰੀ, ਡੋਗਰੀ, ਉਰਦੂ ਦੇ ਨਾਲ ਹਿੰਦੀ ਲਾਜ਼ਮੀ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਹਟਾ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੌਮ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਦੀ ਬੋਲੀ ਅਤੇ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਇਸ ਕਥਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੀ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਤੇ ਜੋ ਲਗਾਤਾਰ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀਆਂ ਦੀ ਨਸਲਕੁਸ਼ੀ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਉਹ ਸਪਸ਼ਟ ਵੀ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸ ਦੇ ਉਲਟ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਕੂਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪੂਰਾ ਸਤਿਕਾਰ ਤੇ ਮਾਨਤਾ ਵੀ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੀ ਰਖਵਾਲੀ ਲਈ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਪੰਜਾਬੀ ਫੌਜੀ ਸ਼ਹੀਦ ਹੁੰਦੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਹੁਣ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਜੋਬਨ ਤੇ ਹੈ। ਇਸ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲਿਆ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਕਿ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਲਗਾਤਾਰ ਪਿੱਛੇ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਰਕਾਰ ਅਤੇ ਸੰਬੰਧਿਤ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚੋਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਦੀ ਦਰੁਸਤੀ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਵਾਂਗ ਸਰਕਾਰੀ ਭਾਸ਼ਾ ਵਜੋਂ ਬਰਕਰਾਰ ਰੱਖਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਅਮਰੀਕਾ ਤੋਂ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀਆਂ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਸਾਹਿਤਿਕ ਅਤੇ ਸਮਾਜਿਕ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਨਿਖੇਧੀ ਕੀਤੀ। ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਅਕਾਦਮੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਵੱਲੋਂ ਉਸਤਾਦ, ਸ਼ਾਇਰ, ਕਵੀ ਅਤੇ ਲੇਖਕ ਹਰਜਿੰਦਰ ਕੰਗ, ਤਾਲੀ ਐਂਡ ਮਾਸ਼ੀਕੇ ਮੀਡੀਆ USA ਦੇ ਪੱਤਰਕਾਰ ਅਤੇ ਲੇਖਕ ਨੀਟਾ ਮਾਛੀਕੇ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਅਤੇ ਸੰਗੀਤ ਇੰਡਸਟਰੀ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਗਾਇਕ ਗੋਗੀ ਸੰਧੂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਸਭਾ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਨੁਮਾਇੰਦਗੀ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਇੰਦਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਗਰੇਵਾਲ ਨੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਦੀ ਸਾਂਝ ਪਾਈ।
ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਦੀ ਖਬਰਾਂ ਸੁਣ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਕੈਬਨਿਟ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨਾਲ ਬੜਾ ਵਿਤਕਰਾ ਕੀਤਾ। ਜੰਮੂ ਅਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਹੋਰ ਭਾਸ਼ਾਵਾਂ ਐਡ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਥਾਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਈਚਾਰਾ ਕਾਫੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਘਟੀਆ ਹਰਕਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਵਿਰੋਧ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਉਹ ਚਾਹੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੋਨੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਹੋਣ। ਭਾਸ਼ਾ ਰੱਬੀ ਦਾਤ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਭਾਸ਼ਾ ਤੇ ਲਿਪੀ ਬੰਦੇ ਨੇ ਹੀ ਘੜਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨੇ ਹੀ ਇਸ ਦੀ ਸਾਂਭ ਸੰਭਾਲ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੁਭਾਸ਼ੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਸੀ। ਕਲਾਸ ਵਿੱਚ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਹੋਰ ਭਾਸ਼ਾ ਬੋਲਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਜ਼ਾ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ। ਪਰ ਫਿਰ 2016 ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਪੋਜੀਸ਼ਨ 58 ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਜਨਤਾ ਨੇ ਇਹ ਰੋਕ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪਾਬੰਦੀ ਹਟਾ ਦਿੱਤੀ। ਕੁਝ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸੰਕਟ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦਾ ਹੀ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਸਿਆਸੀ ਸ਼ਰਾਰਤਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਸ ਦੀ ਵਿਸ਼ਵ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਹਿਤ ਅਕੈਡਮੀ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਪੁਰਜ਼ੋਰ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਪੰਜਾਬੀ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਦੇ ਹੱਕ ਵਿੱਚ ਹਾਂ ਦਾ ਨਾਅਰਾ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਹੁਣ ਕੋਈ ਠੋਸ ਕਦਮ ਚੁੱਕਣ ਦੀ ਬੜੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਭਾਸ਼ਾ ਰੂਪੀ ਧਾਗੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੇ ਮੋਤੀ ਪਰੋਏ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਇਹ ਧਾਗਾ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਪਛਾਣ ਤੇ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਦੇ ਮੋਤੀ ਬਿਖਰ ਜਾਣਗੇ। ਬੋਲੀ ਆਪਣੀ ਤੇ ਕੰਗ ਮਾਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਬੋਲੇ ਜਦੋਂ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਪਛਾਣ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਹੋਰ ਬੋਲੀਆਂ ਸਿੱਖ ਪਰ ਆਪਣੀ ਯਾਦ ਰਹੇ। ਤੇਰੀ ਬੋਲੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਤੇਰੇ ਬਾਦ ਰਹੇ। ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਜੰਮੂ ਅਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਬੋਲੀਆਂ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਸਮੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਅੱਖੋਂ ਪਰੋਖੇ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ, ਨਜ਼ਰਅੰਦਾਜ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਉਸ ਦੀ ਪੁਰਜੋਰ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਤੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨਾਲ ਬੈਰ ਵਿਰੋਧ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਜੀ ਜਾਨ ਤੋਂ ਪਿਆਰੀ ਹੈ। ਸੋ ਭਾਰਤ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਗੁਆਂਢੀ ਸੂਬਾ ਹੈ ਪੰਜਾਬ ਦਾ, ਤੇ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹਨ ਲਿਖਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਵੱਸਦੇ ਹਨ। ਸੋ ਜੰਮੂ ਅਤੇ ਕਸ਼ਮੀਰ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਲਾਗੂ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਪੰਜਾਬ, ਪੰਜਾਬੀ, ਪੰਜਾਬੀਅਤ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲੀ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੀ ਬੋਲੀ, ਬਾਬੇ ਫਰੀਦ ਦੀ ਬੋਲੀ, ਵਾਰਿਸ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬੋਲੀ, ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬੋਲੀ। ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਮਿਟਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਸਰਕਾਰਾਂ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਆਪਣੇ ਤਜਰਬੇ ਕਰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ, ਪਰ ਇਹ ਤਜਰਬੇ ਕਦੇ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਕਦੇ ਇਹ ਤਜਰਬੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੀਤੇ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਤਜਰਬਾ ਜਿਹੜਾ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈਗਾ। ਯੂਨੀਅਨ ਟੈਰੀਟਰੀ ਬਣਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਜਿੱਥੇ ਉੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦ ਰੱਖਿਆ, ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦਾ ਘਾਣ ਕੀਤਾ, ਉੱਥੇ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਤੇ ਇਸ ਬੋਲੀ ਨੂੰ ਮਿਟਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਸੈਂਟਰ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਹਮਲਾ, ਇਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਬੁੱਧੀਜੀਵੀ ਸਾਥੀ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਮਾਛੀ ਕੇਂਦਰ ਢਾਲੀਆ ਮੀਡੀਆ ਗਰੁੱਪ ਰੀਜਨਲ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਇਸ ਮੰਦਭਾਗੀ ਘਟਨਾ ਦੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਸ਼ਬਦਾਂ 'ਚ ਨਿਖੇਧੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ ਜਿਸ ਦਾ ਆਗਾਜ਼ ਨਾਥਾਂ ਜੋਗੀਆਂ ਦੀ ਕਵਿਤਾਵਾਂ ਜਾਂ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਸਾਹਿਤ ਨਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਸੀ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ ਨੂੰ ਸੰਪੂਰਨਤਾ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਬੋਲੀ ਹੁਣ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਜੋਬਨ ਤੇ ਆ। ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਤਿਕਾਰ ਮਿਲਿਆ, ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਸਕੂਲਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਨੂੰ ਮਾਨਤਾ ਮਿਲੀ। ਪਰ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਥਾਂ ਤੋਂ ਇਹਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਹੋਈ, ਜੋ ਇਸ ਦੇ ਵਾਰਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਦਰਕਾਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉੱਥੋਂ ਦੀਆਂ ਸਥਾਨਕ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੁਆਰਾ। ਅੱਜ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬੀ ਭਾਸ਼ਾ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਇਨਕਾਰੀ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਦੁਖਦਾਈ ਘਟਨਾ, ਜਿਸ ਸੰਬੰਧੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਦੀ ਪੁਰਜੋਰ ਨਿਖੇਧੀ ਕੀਤੀ ਗਈ। ਫਰਿਜਨੋਂ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੁਲਵੰਤ ਉੱਭੀ ਤਾਲੀਆਂ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਨੀਟਾ ਮਾਛੀ ਤੇ ਕੈਮਰਾ ਕਰਾਜ ਉੱਭੀ ਦੇ ਨਾਲ। ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਟਾਈਮ ਟੀਵੀ ਲਈ ਫ੍ਰਿਸਨੋ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਤੋਂ ਕੁਲਵੰਤ ਉੱਭੀ ਤਾਲੀਆ ਦੇ ਨਾਲ ਨਿਊਜ਼ ਡੈਸਕ ਤੋਂ ਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਦੀ ਰਿਪੋਰਟ। ਅੱਜ ਦੀ ਨਾਰਥ ਅਮਰੀਕਾ ਨਿਊਜ਼ ਵਿੱਚ ਬਸ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਮਨਦੀਪ ਕੌਰ ਖਾਲਸਾ ਨੂੰ ਦਿਓ ਆ ਗਿਆ। ਧੰਨਵਾਦ ਜੀ।